Oro je 45 by 46 miliwi tini oro lukuthum panda khaina thang tongmani, bubagra phainai khwnamani bwswk jotwi. Tini chini 45 Kamalpur tei 46 Surma duita assembly ni romwi ekta mass gathering wngna thang tongo. Chini oro bubagra phai sokphainai ebong chwng ah jagao khub khatung khajak, chwng tongthokjak bubagra chwng mannai hinwi. Chwng oro 20 hoite 25 hajar ni borokni lukuthum panda wngnai ebong o lukuthum panda hoiteno chwng bwskango salo Tipra Mothani je sorkar phai tongo, o phaimani jagao chini Kamalpur 46 ebong 45 chwng bubagrano sokat yaphana bagwi chwng toyar wng tongo. Hwnkhe lukurokno le tini oro phainani bagwi tamo kok kwchana? Ang lukurokno chwng ono kok kwchana muchungo. Tini jara bubagrano hamjaknairokno ang koina muchungo, o thansani mario phaiwi pal baksa khe phaikha hinkhe bwskango salo chini je naharmung Greater Tipraland o manani khetre chini wngnai, aboni bagwi chwng Tipra Mothani sorkar nango ebong lukurokno koinai kwchak kuphur kormo hinya twtwi phaidi thansani mario phaiwi chwng bahai khe thansa khe tongwi chini chobano kwrak khaiman. Bo thaio tini o lukuthum panda? Tini Santi Bazaro 46 Surmani Santi Bazar area o duita constituency miliwi 45, 46 miliwi kaisa mass gathering wngna thang tongo.